aleyküm, sayğı dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması. Bizler epiñizni can yürekten selâmlaymız. Ve bugün yayınımıznıñ öyle bir hususiyeti bar, aslında alğanda, men bilem ki, bizim yayınımıznı böyle ailenen toplanıp baqalar. Bugün iştirak etken insanlar da bir aileniñ temsilcileri olacaq. Aslında ATR telekanalı bu büyük bir ailedir ve bizim musafirimiz işte bugün aile olıp bu ailege qoşuldılar. Hoş keldiñiz aytmağa isteyim musafirlerimizge. Epiñiz pek yahşı tanıysız. Rustem ağa Memetov, Gülizar hanım Bekirova bugün Yırla sazımda iştirak etecekler. Ve daim olğanı kibi ATR ansambli ve onıñ reberi Cemil ağa Karikov. Endi siz de toplanıp azırdıñız yayınımızğa qoşulmağa. Ve soramağa isteyim, birinci olaraq, işte, Cemil ağa, nasıl doğdı böyle ğaye, böyle, aytayıq endi, aileviy şekilde yayınımıznı yapmaq, azırlamaq? Eñ birinciden, eñ evelâ ne aytmaq isterdim, ebet, Rustem ağa ve Gülzar hanım bizde meşur yırcılar ve çoqtan olmadılar programmamızda ve fırsattan faydalanıp, men yahşı bilem ki, Gülzar hanım bir qaç afta evel Amerikağa bardı, keldi. Soñ laf ettik, men de söz berdim, ayttım, şimdi biraz ansamblimiz meşğul, lâkin eki-üç aftadan soñra, inşallah, imkân olur ve sizni mahsus davet etecekmiz. Demek, o eki-üç afta keçti. Keçti. Ve, ve bunen beraber, işte, men başından beledim, Rustem ağa, Gülzar hanım beraberlikte iştirak etecekler. Lâkin Gülzar hanım böyle şaqa etip ayttı, Rustem ağa bugün qoşma şekilde olacaq. Esas qarım, yardımcı sıfatında qol tutacaq. Esas musafirimiz Gülzar hanım eken. Bu, elbette, şaqa. Ve Gülzar hanım, Amerika Qoşma Ştatları, endi andaki vaziyet nasıl ve mında keldiñiz, işte, neler kördiñiz? Çoq şey kördim, elbette, Amerika olğanı kibi tura. Andaki bizim vatandaşlar, elbette, isteyler bizim sanatımıznı bilmek, eşitmek. Amma, ebet, olarnıñ da imkânları yoq er kesni çağırmağa. Bu sefer Qırım gecesi keçirdiler ve davet ettiler, dediler, mülkün olsa, asılında biz Rustemnen barğan edik on bir senesinde ve er alde ondaki yaşağan, yani 43 senesinde ketken bizim vatandaşlarımız, yaşlı olar endi, olar episi istegenler menim kelgenim ve rica etkenler, mülkün olsa, gene de bir daa tekrar Gülzar hanımnı çağırıñız. Ve mağa qoşıp teatrden Ayşe Kurbedinova ve Mayre Ablayeva ketti beraberlikte. Ana bir kontsert keçirdik. Lâkin ne aytmağa isteyim, bizim sanatımıznı ebet olar seveler, amma lâkin başqa diyarlardan, Türkiyeden kelgen Bizim vatandaşlar, soñ şimdi ana o yañı tatarlar deycegi, yañı rus, novıy russkiy deyler de, yañı köçken tatarlar, olar men öyle adlandırdım, olar bizim sanatımıznen işleri yoq. Atta bilesizmi, pek üzüldim, diñlemeye bilmeyler. Ve böyle bir kontsertniñ ortasında ayttım böyle bir ibare, dedim, Yolbaşçılar, rica etem, bir daa bir misafir çağırsañız, bir kün evel, yani bu geceden ya da kontsertten bir kün evel bu cemaatnı toplañız, yahşı etip laf ettiriñiz, ekinci künde kontsert yapıñız. Belki o vaqıtte diñlerler. Kontsert vaqtında laf etmesin. Evet, o qadar men şaşıp qaldım, şaşıp qaldım. Amma lâkin Amerika, ebet, güzel bir yer. Amma Qırımdan güzel yer yoq. Ne içün deseñiz, mında insanlarnıñ munasebeti başqa, mında sıcaqlıq bar, mında müit bar, mında, nasıl deyim sizge, tatlı muhabbet bar, mında millet bir-birini seve, bir-birinen qonuşalar. Onda yalnız telefon vastasınen, ana, o, Yılda bir kere, elbet, o, demek, pek müşkül ve. Mında olğan müit onda yoq, ana, onı aytmaq. Ya, Gülzar hanım, nasıl programma, nasıl, olar bir aselet bir yırlar sımarladılarmı, ya da. Siz özüñiz seçip aldıñız. Yoq, men özüm azırledim programmamı. Qızlarnıñ soñ, atta Uriye Kermençikli de bar edi. Bilesiz, Uriye apte keçken sene 70 yaşını toldurdı. 75. 75. O da anda edi. Beraberlikte edik. Uriye apteni de qoştım programmağa. Çünki programmam, ana o Qara ögüz belli, programmanı men tüzdim, men yazdım, alıp bardım. Çünki olar, elbet, qaydan bilecekler, bizim qartlar dediler, seni tiliñ añlaşıla, sen al bar, balam. Çünki sen ne qadar bir çoq er kesni bilmeseñ de, yani esas alğanda milletni bileler. Ana, aytacağım, men tüzdim, begendiler, no, bu sefer men biraz yengilce yırlar aldım. Neçün deseñiz, diñlemeyler, olar yengil soyunda yalıñız çıqıp oynaycaqlar, o qadar şey. Ana, öyle de oldı. Bir-eki dane Adalar sailinde yırladım, Alim türküsini yırladım. Yani bu, bu yırlarnı men ifadelep, yani añlatıp, çünki mına Alim bizim qaramanımız, oğa bir abide qoyuldı dep añlattım. Yani böyle, soñ Boztorğay yırladım, olarğa kelişken türküler. Yani olar, çünki ondan Türkiyeden kelgen qırımtatarlar da çoq bizim vatandaşlarımız, olar Ziyadesine. Ana, olarğa, ebet, olarğa da keliştirip bir şey yırlamaq kerek edi. Ana, er vaqıt kibi çala, neme, çalaşım, 12 ördek, işte bu yırların mecbur oldım yırlamağa. Ana, begendiler. Soñunda pek oynadılar, pek, demek, amma lâkin men, ğaliba, endi söz berdim bir daa barmamağa. Neçün deseñiz, eger öyle diñleycek olsalar, onda barması. Azçıq oñaytsız. Bu yaşayışmı ya da bu, bilmeyim, bu faciamı, bu yaşayışmı, bu nedir aslında? Siz öz içün nasıl bir netice çıqardıñız? Bilesizmi, elbet Ya da tabiiy bir vaziyet? Yoq, elbet olarnı da aqlamaq mümkün. Neçün deseñiz, olar devamlı çalışalar. O, Amerikada ayaqta turmaq içün bütün vaqıt çalışmaq kerek, eñ birinciden. Olar devamlı çalışalar ve böyle bir merasimlerge kelse, olar sağınalar bir-birini, soñ ana o türkü kete bere, oyun kete bere, amma olar lâkin bir-birinen laf eteler. Ana, men onı kördim. Men bu şeyge böyle bir fikir qoşar edim. Bu hastalıq bizde de bar, Qırımda. Yırnıñ temelini bilmeseler, onıñ sözüni añlamasalar, onıñ manasını añlamasalar, onı diñlemeyler. Bu qaydan kelip çıqa? Bu til bilmemeden kelip çıqa. Milletimiz, eski nesil, yani büyükler bileler, olar qıymet kesmeye bile, lâkin gençler qaysı memlekette yaşamasın, olar tamırdan üzülgen, tilden üzülgen. Şiiriyetni bilmese, tilni bilmese, adetni bilmese, o meraq da doğurmay, onıñ içün da bu şey ola. Onıñ içün da bu, demek, diñlememezlik bundan çıqa. Bir şey daa aytmaq isteyim, eger yırnen yırlap yanlarına, masalarına barsañ, pek büyük emiyet bereler, şapıldaylar, demek turğanlar ola. Amma çekildiñ. Daima diqqatını celp etmege. Daima, ya er kesniñ yanına nasıl baracaqsıñ? Öyle bir şey. Ya bugünki programma aqqında ne aytmağa mümkün, Gülzar hanım? Siz sayladıñız. Mına, Cemil bey bir şeyler aytsın, o davet etti. Birlikte sayladıq bu programmanı ve Gülzar hanım şimdi ayttı, Amerikada yengil yırlarnı daa sıcaq qabul eteler. Lâkin ne aytmaq kerek, ketişat öyle olsa, elbette, çoq yazıq ki, biz unutırıq yırlarnı. O sebepten biz bugün pek qadimiy yırlardan birisini seçip aldıq. Milletimiz, elbette, bu yırnı yahşı bile. Şübesiz, esli-başlı adamlar. Büyük nesil yahşı bile. Eñ birinciden olar bileler. Lâkin gençlerimiz ögrense bu yırnı ve bu yırğa oşağan klassik yırlarnı, ebet, pek yahşı olur edi. Bugün bizde Eki puğu yır yañğıracaq. İşte, sayğı dostlar, keliñiz, diñleyik Gülizar hanımnıñ icrasında Eki puğu. Eki pulu bir derede. Ötme bu. Derdim maña. Ötme buğu. Derdim maña. Yetişir. O gider, ben giderim. İzine. Oyma dedim, Oydum da eller. Sözüne. Oyma da dedim. Uydum eller. Sözüne. Biz devam etemiz, qıymetli dostlar, Yırla sazım programması. Ve bundan evel Rustem ağa Gülzar hanımnen qonuştıq ve Rustem ağa til mevzusına toqundı. Mına yaqında işte ATR telekanalında ana tiline bağışlanğan bir marafon olıp keçti. Fevral 21 künü Tuvğan til künü, ana tili künü. Ve kerçekten de, belki de siz aqlısız, Rustem ağa, bu esas mesele, bu yırlar, yırlarnıñ yaşayışı, asıl da halqımıznıñ yaşayışı tilnen bağlı. Evet. Ya milletni millet etken ne? Birincide til, adet, din, elbet. Bu şeyler ğayıp olsa, millet yoq. Onıñ renkni bergen onıñ tili, adetleri, yırları, maneleri, ana o öyle hususiyetler insan, milletni millet ete. Til ğayıp olsa, qırımtatar, qırımtatar milliy muzıkası da ğayıp olacaq, halq yırları. Ebet ya, til bilmegen adam. Gülzar hanım kibi yırlağanda bir kimse diñlemeycek. Bizni o bekley. Er alde öyle ğaliba. Bizni o bekley. Eger, bilmeyim, siyasetler nasıl olacaq, eger mektepler, bala bağçaları açılıp, milletimiz tilge sarılıp, bu millet tilni qutarayıq degen davanı başlamasaq, kelecegimiz yahşı degil. Rustem ağa, men bilem, siz çoq tüşünesiz, daima çeşit türlü mevzular boyunca. Mına. Özüñiz böyle nege işte işanasız mına? Siziñ halqımıznıñ kelecekke işançıñız nenen bağlı bugünki künde? Men işanam, milletimizniñ arasında çoq teren tüşüngen, milletini sevgen, keleyatqan nesilni ana tilinde, milliy ruhta aşlağan, milliy ruhta büyütken aileler çoq. Men bilem olarnı, olarnen qonuşam. Dostlarım, menden yaş olsalar da ana-babalar pek balaçıqlarına güzel terbiye bereler. Ana, olar maya, bu demek qamır basqanda maya ola da, ana olar öyle aileler milletniñ arasında maya olıp, olar östürecekler, olar nümüne olacaqlar milletke, keleyatqan nesilge, inşallah. Gülzar hanım, ya siziñ fikirleriñiz nasıl bu aqta? Tek aileler, ailelerde, ailelernen er şey bağlı, qorantanen. Mıtlaq. Bilesizmi, misal içün, biz sürgünde olğanda Taşkentte, Özbekistanda, demek, başqa diyarlarda, onda köylerde pek yahşı bile ediler tatar tilini, qırımtatar tilini ve men de işanam, işte, köylerde, yani, mına, misal içün, Üsküt köyüni alayıq, Üsküt köyünde er kes üskütçe laf ete. Qutlaq köyünde qutlaqça laf eteler. Çünki onda qartlar bar, onda o qartlar, elbette, aşlaylar. E, balaçıqlar, er alde, gençler utanalar. Yani, asıl da bu bizim ana tilimiz temeli aileden kele. Eger er bir ana doğğan balasın Coyulmasın tilimiz, milletimiz coyulmasın dep özüne bir maqsat qoysa, o onı eda eter. Çünki şimdi bizde balaçıqlarnı kim ögretecek? Analar bile bilmey. Analar bile rusça laf ete. Onıñ içün qartanalar bile torunlarınen rusça laf ete. Onıñ içün er kes, er aile, er insan özüne bir maqsat qoysa, bu bizim millet coyulacaq, bu bizim millet ğayıp olacaq, bu maqsat qoyaq da, tilimizni saqlayıq, dinimizni saqlayıq, er şeyimizni saqlayıq. Yani evelden nasıl biz Qırımda yaşay edik, öyle olsun deseñ, er bir aile özüne bir maqsat qoymaq kerek ve o maqsatqa, demek, yavaş-yavaş irişmek kerek. O qadar Mına şey. top yaşağan bizim üç yüzden ziyade köyümiz bar, ya? Ana şu köylerde bu müitni doğurmaq kerek. Soqaqlarda bir-birinen başqa tilde laf etmeseler, büyükler nümüne kösterse yaşlarğa. Qartlar, başı çal adamlar rusça laf eteler, başqa tilde laf eteler, ukraince de laf etkenler bar endi. O, o tiller yahşı, amma bizim özümüzniñ tilimiz bar da. Öz qadrini bilmegen birevniñ qadrini bilmeydi degen edi ulu Navai. Biz birinciden öz qadrimizni bilmek kerekmiz ve öz tilimizni ayaq tübüne almamaq kerek. Ve bunıñ episi, añlağanıma köre, bizim medeniyetimizniñ inkişafınen de bağlı. Mıtlaq. İşte bu, bunıñ episi olsa, demek, muzıka medeniyetimiz de inkişaf etecek. Men bilem, Cemil ağa bu aqta daima tüşüne. Ve şimdi bizde daa bir yır yañğıracaq, Usul-usul yırı. Bu yengil sevgi aqqında. Sevgi aqqında. Öyle de mümkün aytma, ebet. Lâkin, menimce, icra etkende bizde yengil yırlar yoq. Çünki, elbet, er... Diñlegen içün yengil bar, e? Elbet. O, elbette, ustalıq ister, eñ birinciden. İşte, bugün bizlernen beraberlikte aqiqiy ustalar, qıymetli dostlar. Onıñ içün, men eminim, diñlemege de pek hoş kelir. Usul, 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 kel yanıma, nazlım aman. Usul, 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 kel yanıma, nazlım. Usul-usul yırı yañğıradı, qıymetli dostlar, Yırla sazım programmasında icra etti Gülizar hanım Bekirova. Ve Gülizar hanım, mına, men çoq quvandım, bizde Meydan FM endi eki konkursı bar. Ve, işte, siziñ işiñizni körgen soñra, biz kerçekten de redaktsiyanen beraberlikte, işte, daima fikirlernen paylaşamız. Özgün, bir şeyge oqşamağan şekil Ve ayrette qaldırdı. Menimce, bu sene episi, işte, işlerge baqqanda, bu yañı bir nefes oldı, yañı, menim içün şahsiy, bu menim fikirlerim, yañı bir areket, yañı bir yöneliş. Siz özüñiz buña keldiñiz ya da yardım etken torunıñız ya kene de yardım etti? Esas torunım onda, demek, büyük bir rol ala edi. Amma lâkin nasıl olıp çıqtı, men yırlağanım içün, demek, men bir qartana olaraq men oldım. Men oldım şimdi, demek, baş qaramanı. E, yoq, baş qaramanı. Bütün yerge meni çağıralar. Men asıl da bunı, nasıl deyim, aqılıma kelmey, öyle olur bellemedim. Lâkin, işte, torun dedi, atta böyle bir şey olğan edi, bir vaqia, demek, bu Lâle Programmasına keldiler çıqarma. Ondan ögüne bala devamlı bu ağız çalışa. Soñ bir kün pek açuvım çıqtı. Ağız çalışa, ne vaqıt baqsañ ağzı çalışa, qapıdan kire çalışa, selâm aleyküm demey çıqa kete töpege, o bütün vaqıt. Ebet, bu, demek, sanat devamlı çalışmaq ister. Men onı soñ añladım. Er bir sanatta öyle. E, amma ağıznen çalışmaq o qolay şey degil. Soñ bir kün açuvım çıqtı, dedim, balam, dedim, bu nasıl şey bu, bu ne qadar mümkün bunı. Yahşı bita, başqa yapmam, dedi. Amma töpek ketken soñ, andan çıqmay. O bütün vaqıt o şeynen oğraşa. Soñ bir kün dedi, bita, dedi, bilesizmi, dedi, mına Meydan FM eki olacaq eken, dedi. Men, dedi, anda, dedi, iştirak etmek isteyim. Siz maña yardım etersizmi? Ya men napacam, balam, dedim. Ana siz yırlamaq kereksiz, dedi. Men sizge, dedi, yani Zil tutacam. Zil tutacam, çalğıcı olacam. Aydı, baqayıq, dedim, davay, baqayıq, provasını yapayıq, soñ ondan, ondan soñ baqarmız. Ana, yaptıq, er alde bir şeyge oşadı, amma soñ rejissör, işte, bu çıqarğan oğlan, Dilâver keldi, Gülzar apte, pek yahşı bir, demek, Şey, davayte çıqarayıq, dedi. Ayda, çıqaracaq olsaq, çıqarayıq, buyurıñız. Başladıq çıqarmağa. Meni anda kiydirdiler, şarf, marf başıma, ana o kuhnâda nasıl yahşı da öglük taqmadım. Öglük de olsaydı, soñ tam, demek, mutfaq qadını olacaq edim. Maña pek çoq seyirciler deyler, biz soñunace sizni de bekledik çıqacağıñıznı. Men asıl haberim de yoq edi. Ne yazdılar? Siz bilmediñiz bu aqta. Maña bu sürpriz oldı. İşte, e, süjet boyunca kerçekten de üle, sanki şimdi bütün aile azaları qoşulacaq. Bir daasına tekmil etermiz inşallah. Amma siziñ haberiñiz yoq edi. Men bilmedim ne yapılğanını. Soñ neticesini tek kördiñiz. E, soñ. Men de taaciplendim. Siz tenqit ettiñiz körgen soñ? Yoq, tenqit degil endi. Yahşı bir şey olğan soñ yardım etip başladıq. İşte, mına böyle şeyler, bilmeyim, yañı usullar, yañı, bilmeyim, yönelişler, olar, belki olar yardımcı ola bile mına bizim medeniyetimizni, halq medeniyetimizni saqlamaq içün. Yır medeniyetimiz, yır sanatımıznı, elbet, yır sanatı tilnen bağlı kene. Eger onıñ teksti olmasa, onıñ manası olmasa, yalnız ses, yalnız demek bir sızğırtma, bir başqa bir usullar qoşulsa, manası olmasa, içinde mantığı olmasa, o tesir etmez ve yaşamaz o şey. Mıtlaq söz birinci yerini tuta. Onı Glinka da aytqan edi, V pesne glavenstvuющую rol igraet slovo. Bunı İlyas Bahşış da er vaqıt ayta edi, Yaya Şerfedinov da, Sözü, manası olmağan yır, o tesir etmez, o yaşamaz. Mına şimdi zemaneviy, işte, yaşayış, zemaneviy talaplar, biz aytamız, globalizatsiya, deyler rus tilinde, işte, e, epimiz, işte, bu Avropa standartlarına yavaş-yavaş, menimce, yavaş-yavaş kitemiz ep birde. Mına bu keder, keder etmeymi ziyadece bu, işte, şimdiki vaziyetke? Bizim yırlar ritmiçeskiy, şo demek, yengil usulda, yengil ritmada pek az, bunı bilemiz. Çünki o hayatnen bağlı. Bizim tarihımız 250 yıl biz devletsizligimizni coyğan soñ, ondan soñ bu yırlar episi şu basqı, şu qasevet, ağır, bu şeylerni ifade ete. Amma güzel devirde, mına hanlar devrinde çıqqan yırlar, çoq güzel yırlar bar. Olarnıñ nesi, renki, olarnıñ manası, olarnıñ er şeyi başqa. Men zan etsem, şimdi biz mına bu Avropa tesirinden yazılğan yırlar. Eger güzel tekstlerge, güzel ritmanen yazılsa, manası olsa, olar da tesir eterler i olar da, demek, kirerler, özü yerini taparlar hayatımızda. Amma mına bu hanlar devrinde yazılğan muzıka, yırlarnı sevmek içün olarnı başta eşitmek kerek. Ebet. Er saba olsa uyansana, al yastığa dayansana, Yemin ettim, inansana, ne qadar güzel yırlar. Çıqıp ta yükseklerden baqma, meni de ateşlere yaqma. Bular episi 300, 400 yıl evelsi. Siz, elbette, ezberden bularnı bilesiz. Ya yaşlar qaydan eşitsin mına olarnı? Olarnı yazıp, olarğa bildirmek, eşittirmek kerek. Doğru usulda. Ve sıra-sıra daa çoq öyle yırlar ya. Mına Cemil olarnı yahşı bile, hepsini yavaş-yavaş canlandırmaq kerek. Evet. Ya men Çoq işler yapa, er maşallah. teleyayın mecbur olam çoq laf etmeye. Endi fırsattan faydalanıp Rustem ağa ve Gülzar hanım laf etsinler, añlatsınlar. Lâkin men bir qaç söz qoşmaq elbette ister edim. Elbet, ulu fransız yazıcı Volter öyle ayta edi, rus tilinde öyle yañğıray onıñ sözleri, Net plohogo janra, krome skuşnogo. Can qurban, estrada olsun, caz olsun, klassik tarzında olsun, lâkin, elbet, eñ birinciden mantıqlı olacaq bir eser. Mantıqsız olsa, onıñ yaşayışı çoq qısqa olur. Menimce. Pek meraqlı fikirler, elbette, ve aynı öyle meraqlı yır bizde nevbette, Dereler şuma-şuma. Kene de böyle yengil halq, men yengil söz ayttım. Yoq, Pek yengil degil. Pek yengil degil. Yoq. Manası pek teren, o da sevgi aqqında. Demek, er alde sevgi olarnı qavuştırmadı. Yanıq bir sevgi, onıñ içün bu türkü doğğan edi. Ağır manalı yır. Keliñiz, diñleyik, qıymetli dostlar. Kene de, elbette, Gülizar hanım icra etecek. Dereler şuma. Devam etemiz yayınımıznı, sayğı dostlar, ve bugün Yırla sazım programmasınıñ musafirleri Rustem ağa Memetov, Gülizar hanum Bekirova. İşte, Gülizar hanum endi üç kere icra etti, Rustem ağa bekley. Bugün yardımcı olıp keldim değil mi? Yardımcı olıp keldi bugün Rustem ağa. Lâkin, lâkin, elbette, yayınımıznıñ soñunda mıtlaqa Rustem ağa da icra etecek, bu şübesizdir. Ve biz bugün til, medeniyetimiz aqqında, işte, subetleştik ve bir endi neticeler çıqararaq, mına, bilmeyim, yaşlarımızğa, kelecek nesillerge ya da, bilmeyim, asıl da insanlarğa endi siziñ ağzıñızdan pek meraqlı eşitmege nasıl tevsiyeler bar, bilmeyim, neni aytmağa ister ediñiz? Yaqında Mızmızlarda çıqqan edim men, kene şu mevzu, yır. Onda menden soradılar, siziñ talebeleriñiz barmı dep. Men bir kereden olarnıñ asıl köz ögüne de ketirmedim. Meni diñlep yır ögrengen pek çoq gençler bardır. Toylarda da yırlap, mına 50 seneden berli, ebet. Men olarnı cedvel etkenim yoq, lâkin birinci talebem menim, ebet, Gülizar hanım. Bunı özü de bütün vaqıt ayta. Mına bu talebe birinci, ondan soñ qalğanları endi özleri eger meni oca saysalar da, menim yırlağanlarımnı nümüne etip özlerine menimseseler, ögrenseler, ebet, olar da talebe olurlar. Biz de ocalarımıznıñ bu bizden ögüne yırlağanlarını, olar bizni, demek, evlerine çağırıp, duvarnıñ üstüne, yanına qoyıp ögretkenleri yoq. Biz olarnıñ usullarını çetten baqıp, diñlep, olardan nümüne aldıq. Ana, biz doğru yırlasaq, doğru yazdırsaq, olarnı yaşlar körse, bu nümüne olur degen ümüttemiz. Siz istey ediñiz ögrenmege, Rustem ağa? Men ale daa ögrenem. Yoq, men bilem, siz qıdıra ediñiz o imkânlarnı, işte, Sabriye Recepovanı, diger yırcılarımıznı eşitmek ve ögrenmek. Sabriye Recepova, Zeynep Lömanova, Ediye Topçı, Nalbant, Sakine apte Nalbantova, Osman Asanov, Refat Asanov, bularnıñ Ve episini, no, bizim büyük ocamız, ebet, Murtaza Velicanov edi. O, pek büyük usta edi. Biz onıñ nesinden, demek, nezaretinden bu yırlarnıñ episini keçirgen edik. Rustem ağa, mına siziñ fikriñizce, olar duya edilermi siz, siz ögrengeniñizni olardan? Ebet, Ya da, duya ediler. ya da Ebet, olardan duya ediler. sorasa ediler, şimdi olar da ayta ediler. Ya çünki men bir yırnı ögrenip sanağa çıqarsam, onı olar eşite ediler, soñ eger bir yañlış yeri olsa, onı tüzete ediler. Amma men tırışa edim olardan tıpqı almağa, demek, deñiştirmey. Soñ olar çoq maña demek, bu yañlış, o yañlış degen yerleri pek az ola edi. Doğru yırlaysıñ dey ediler. Zaten eñ büyük menim içün maqtav edi, qardaşım, qartlar da, sanada yırlamağan adamlar, amma yırnı sezgen adamlar doğru yırlaysıñ dey ediler. Men içün o eñ büyük qıymet edi. Mına şimdi, Gülzar hanım, barmı mına siz köresiz öyle siz o vaqıt kibi olğan yaşlarnı şimdi? Bar, elbette bar. Elbette bar. Mına Gülzar hanım, siz ayttıñız, sizden ögrenem. Endi Gülzar hanım gece-kündüz evde. Gülzar hanımnıñ özüniñ talebeleri bar. Bu qolay. Men endi şef, çetten şeflik yapam endi. Mende, ebet, talebeler bar. Men bilgenlerim olarğa tırışam ögretmege. Men nasıl ecdatlarımızdan ögrendim, öyle tırışam ögretmege. Lâkin bir şey aytmağa isteyim, elbette, o devirde böyle bir Cemil Karikov yoq edi, ketirip çağırıp, keliñiz, ögreteyim ya da sesi olğan, bir şey olğan, kelip mına. Atta men ekipoğunı bile edim. Yırlaydım bütün vaqıt. Amma biz alıştıq er vaqıt ağızdan ögrenmege. O, o devirde, demek, biz qaytarmada çalışqanda, ocalarımızdan ağızdan ögrene edik. Notadan degil. Diñlep, evet. Amma şimdi Cemil, mına, eki poğonı biz Cemilnen notanen ögrendik. Ne qadar ağır ve ne qadar Meraqlı. nasıl meraqlı bir şey, onı tam keregi kibi yırlamağa. Ebet, o vaqıtta biz ögrengenimiz, belki, tap şimdiki ögrengenimiz qadar degil, amma lâkin olğanın yaptıq, olğanın ögrendik. Amma şimdi endi, inşalla, endi qartaydıq, ebet, endi er vaqıt kontsertlerge çıqmaycamız, amma, demek, bir-eki böyle eski ağır yırlarnı. Lâkin men ögrengen yırlarımı bir daa deñiştirmeye iç de istemeyim. O, bilgenim Belki de kerekmey, Rustem ağa, olarnı. Kerekmey, kerekmey. Yoq, amma şimdi mına, misal içün, Cemil variant mağa yazdı. Variant güzel. Eki puğunı. O yahşı O qadar variant. daa dülber, daa yaraşıqlı, daa bir, nasıl deyim sağa, güzelleştirilgen bir yır oldı. Çünki Aenkli maqamı oldı, evet. aenkli o qadar. Amma biz bilgenimiz başqa edi. Belki öyle de kerek. No, gençlerimizge elbette. Men asıl da mına tevsiye. Dediñiz ya. Tevsiye etem gençlerge bir yırnı bir kimselerge ögrengende ya da yazma istegende, kelip bir kimseden sorap, bunı nasıl yazmaq kerek, bunıñ sözleri nasıl, bunıñ maqamı nasıl, tüzetmegence yazmasınlar, çünki yazıq ola. O diskler soñ qalacaq çette, onı bir kimse diñlemeycek. Yalıñız şeyin bir kimse istemey diñlemege. O tevsiye etem yırcılarğa, bizim genç yırcılarımızğa, mıtlaq bir kimsenen Onı tüzetip, temelin tapıp, soñ yazmaq kerek. Yazmaq o er vaqıt mülkün. Eñ müim mesele, ocalar, şu gençlerni ögretken ocalar özleri pek müim yanaşmaq kerekler o yırlarğa da, balalarğa yañlış ögretmemek kerekler. Ana, buğa diqqat etmek kerek. Çoq sağ oluñız, Cemil ağa. Siz bir şey aytmadıñız, amma sizi kene de maqtadılar. Sağ olsunlar. Bu problema, bu mesele daima bizde ola, çünki er yıl biz keçiremiz Tatlı sesni ve, elbette, olar da ögrenirler, köy olsun, bir şeer olsun. Rustem ağa ve Gülzar hanım pek doğru ayttılar. Elbet, eñ birinciden oca bilecek, bilecek ve soñra ögretecek. Soñra ekip bu aqqında biz laf ettik. Elbet, bir qaç tane variantları bar. Notalarnı bile alsañ, Fevzi Aliyevniñ cıyıntığında bam-başqa yazıldı. Şerfedinovnıñ kitabında daa farqlı ve İlyas ağanıñ variantı daa farqlı. Daa bir variant, farqlı variant bar, onı icra ete bizim ulu yırcımız Sabriye apte Recepova. Elbet, eñ birinciden, menimce, Türkiyede nasıl bar, rusça aytqanda, avtoritetnıy izdaniye, Türkiyede TRT basımları eñ müim, eñ kaliteli sayıla. Bizge çoqtan kerek endi öyle kitaplar çıqarmağa. Ve yayınımıznıñ soñunda Ah Fadimem yañğıracaq. Rustem ağa, siz beraberlikte icra etesiz, añlağanıma köre. Ana, aytqanımız kibi, yırlarnıñ manasına köre, demek, yır ola. Bizim duet, qıznen oğlan yırlağan bir sıra yırlarımız bar. Misal içün, Ah qızım, seni kime bereyim, o yır, Degirmenci, soñ Ayttırayım babaña, berse alayım, alay. Olar, demek, duet yırlana. Amma Ah Fadimemni daa duet kimse yırlamağan edi. Zaten de doğğanda bu yır duet doğdı. Qıznen oğlan qarşılıqlı yırlaylar. Ana, onı canlatmağa istedik. Mına, sağ olsun, Cemil öyle teklif berdi. Yapamız şimdi, qısmet etse, o duetni. İşte, Ah Fadimem yırnıñ yañı ömüri bugün olacaq. Yañı usulı, evet. Yañı usulı, yañı ömüri. Rustem ağa ve Gülizar hanımnıñ yardımı ile Yırla sazım programmasında, sayğı dostlar, bu acayip noqtada biz sizlernen sağlıqlaşamız. Lâkin emin oluñız, bir aftadan soñra, elbette, kene de körüşerik. Ah. Niçün, niçün? Anterim yoq onıñ içün. Ah, Fadimem, niçün, niçün? Anterim yoq onıñ içün. Anter saña men alayım, Dögmeleri men olayım. Anter saña men alayım, Dögmeleri men olayım. Ah, Fadimem, çıq dereden, Köster maña yol nereden. Ah, Fadimem, çıq dereden, Köster maña yol nereden. Yolnı saña köstereyim, Yoluña yoldaş men olayım. Yolu saña köstereyim, Yoluña yoldaş men.